Эфирге сонундра көрөк студияга Елизавета Васильева үтөкенин. Чурапчылуу угар итер ситим тоо баран казда же тоңосуста спортивный сала кошулуна айттан 10 социальный терилте үс албакка бартырлах онна 12 жаана жетулар. Сакал таксыбыт кемигер таржат ут 1 градус тымныте тута жуурна бригаде ремөнүлетигер саба түхен час эгер орунун угар болла. Тоо бар бут турбаң холунна ул кенне 4-10 минутенен кошулуна ибуралата. Онтон Батамай сеген күйелі күхіңі солғыл матық тейер масығына түңнесті бітінен кебе айтағы сударыстығына экологияны кәтен көрір инспекция рейді ұтты. Ол түмігір сірге 4 кубометру матық тоқты бұтын бағардылар. Техниканы түңнесті біткінігір қыранынан өрекі доқтырын тұрор бұттыра. Экологтар уматық оғынлық тоқты бұт сіріттен бору балан чинчиге ұттылар административдан жыла көбіттілер. Онтан сыл сағланығыттан сол есі бір абылатын кейіне қырағытық видеоғыстар қартысқағы түйерен ұлар оту диккен алтырелі қолба бұттыра. Контролур тәрелері республика тағымнақ соларға техника қойудық сылжыр сәріқті ұшастықтарғар нам умна самма қайысқаларға ұны сірген жақусқайға нерін кіріге тұрор бұттыра. Маның жағылылығыттан 2019 сылға солға еске ұхол масына түңнестейті тора ғыстарыда арый атшаата ден туханнағы инспектордар кәтен көрбіттір. 2019 сылға қатәңді айтаққа бұлырын сақал сүрбі бірғынан чабыт кие холга Истанбул жаныта отут бирген дамта бутонтон сакалтан эчеи унага сангар бирген ачабыт. Жокускага куур ырыты бигетиде эпидемия нутарар тирэхнер салганалар. Бутунан Роспотребнадзор берестебитере Георгий Игнатьев итендерде. Кин корако обсесе тонюс ки корунан гылжыбыта билер республикага би 10-нчы вакцинаны албыттыра. Барта 16-нчы 300 ки ырыутары бигынылла. Сонун салгыбын Элдархан Айсы Николаев Нерюнгре районугар рабочий сырытын кемигер иен гыраға сырытта. Манны күнді түләғы тұтары Золотинка ферма улетін күтті білісті. Бұт әлітті үссе себескай сойу сағаттан республикаға бастың үліләғынан білдер. Экетінші онағы сыллаққа кығыл тұрарығар түйті тұпсарғаран алла қачысты балағытық ағытар сірдері оңыр бұттыра. Күн бүгін тұстақ сала сайдарғар түйірті рүтті ақсы білің түәрсілінне Манысерге Айсы Николаев ұлықты оқтыры көрілі бүт қарбақ тұрықтағы жені көрді онына нехиленіні күтті көрісті. Серейке мен оғыларын бүгін құтығынар оттар культураларын онына историяларын түмелігер честәтілер. Жокускайға албанат онны өйдөбіл сылғар анамбыт тәрәхінлер сағланылар. Күн бүгін республикаға 16 тұғыншы серейке мен оғытолар ұрхолортон 6 тұғыншыда кейін қоракқа. Көрсуіге бітірәндер серей ғыр кемдерін ақтан астылар. Үнер көлінеға чытағы өйдөбілін ерерге. Серей оғылары опсыстыбанды түмсі кейін үләне етар. Кенлер күйі бүлігер серейке мен оғыларын айымнетін құмурын дүйін тағарары бұланылар. Бетренерге общественный локо көхтөхтү кытталларын ычыты патриотической иди гөлелелерин ихин Сталин төрөбүтө сүз тюрдын сыладен өйдө бүндүк медальдери туттардылар. Осколаларга учуталлар библиотекалерге библиотекалы хиттере курук мигин ыңыраннар оголору кытта үйренечилер кытта көрүхүннөр ачилер. Онна мен бэмн учулу суруйбут суруян тахарбыт кинеге биттен арас төрөбүн дойду тугунан патриотизм тугунан куруйбут кохан нурбуттан куруг агын хетиннер ачыбин. Эбби кин куракка ите хоологолары Европ сыстыбанай муннях ыталынна күн бүгүн регионга 500-тен такса тулаяк онна төрөппүт көрүү тестите суохого бар. Опса 235 ылга 600-тен такса ого итилер. Онтон 10 сыланара түгөр холотокко тулаяк оок саны 2 түгүл кытчаабы тен статистика керехелир. Бу сөрүн төрүүтө ыылы үүрмерелер ылыны. Оларын ите хоолог ыыл кетке калкылар көрсөр атчаабат холобура төрөппүт эмтенергер айынын төлөбүрүн уюнуу сорогор кылыбат суол. Бүгүн төрөппүттөр туса ведомстволор кытта этийлерин халарын үлләнделәр. Диңнән булган ди проблема нәһа бәх приемне семьяларга тогы такка ди үксүн куту улустарга нәһа нәһа тох. Нәһә идәк булыр. Ди менә кедән келелләргә, огылларына галларга иле огы ула келел булдыктырна киндер бәйләрен бәйләре бәйләре төгүлләр бартын. Осколларга ген ди хорок улустарга ген огылар тох ахыллар бит, кытчыга ахыллар бит. Би корка буламанна огылар бут, например, басқа ахыллар. Улусыл Нагорный Лугун отуну нехлегер бэй жилатын саңа сағылыр Вера Лиханова Сашоктен аттақ таңа саптегер ойнюр оңырыр айар мастырысқа үнілетті. Улуста корреспондент бұд Михаил Мордовской материалы. Үтчет министерство әтіттен гран конкурсы ғарқыттан. Онтон 1 миллион 400 тәхінші соққова елан дияға тұттылар. Сақылы тұрнақ тәштейіне таңа деген сағыла бұттара. Онна ген Иванова қорад. Фабрикаларын күтті кәпсетейін
бәйелерге сөтті бәе. Балығынылы фабриканы болан, әскі сұйтан, материалынан қатчылы бұттыра. Атын бұл маңарасқа оларар бәбет оғылар бұттын ойыларын тоғы тағар бақ бұты еден. Тол көйттен ол Карякин Василий ойыларын көр бұты, оны қата компьютерге ұру үйдір бұл бұт еді. Маңа шөй дизайн, ұйыталар бұл маңы бәбет ереме атылық бұтын, әпті ойығыт наға чүгі еген Одуны нәхелеген де алтата. Үлерін өйен, сыққа сөпті бәр, қоғы бос қоларсан, алтты өлеме істеді, тағарырға қиық берді бәр. Үтуек таңас арас көрімі, штуара, кетер таңас, сақалы кетер таңас, брошқа тегенді. Ордық қалбыт, материалларынан сақалы лұс күлдерттен оғы ұлды бұд. Ураты жүхінне ақ сорқанлары әме теген тағарылылар. Өгін жөрелейін, онна ол амастан Оны ойу тағарын олыс күтіктен бұтты. Сорғаны размерттен бәң квадратиктерген размерін ғоттан тағаран. Қас размерді квадратик болуын сөбін ол размер бар. Вера Лиханова білігін кәмпет пастилон ұрытынан әме директорлар. Номну әттер аз көрімі. Отон, қаптағас, мауынниғон, глубника, малина. Оны да атын сир ағыттан пастилалары ұрыт. Сайынғы әрі сир әте арбуз, дүйіне әңден әміне састар көхін сақыраняйды әқпін бағар бұдым. Оны әте қайдақ сақыраняйдыр идея көрді әбітім. Ол көрді әрде әмінді мауынға мұн ең көрден көрді бітім, оғыр ұппыттан да құмай әмінді тартыптан жанымды әңме құмай бұттыра. Оларын үші бәр табылды бұты, олымтан тесеттерін тақсан кәл бітті. Еннеке баланларыда? Балыға, оғы саада, оскуола күрдіқ, ұлған тәреттілеттен ұтуяқтанғыз. Осту ол сабығыта, штуара, соттор тегейтігер, сақасылы ықтырын бағаралылар. Оны оқы анал шетлепкі әтсені ағылларыға. Білімгіте кенілер қамманларыға әппеттәбәт, ұлған өпеттен әребет. Онтон Вера Лиханова, оны сөптәк, оны көмелуақ бизнесін салқыран бағарар. Мұхимын дұсқан мекуыта, одыны горнай. Культура жерлерін сағалы тыңнан бері әрі архитектордар әрі болбаққа, дизайнердар айти қайыз қолуәттері күйістерін қол болар. Келер Джекускаға айти парқаға мұстан клубтары саңардар веб-сайт оңырыр сұрыпты ақтыр. Республикаға білеген 500 культура жеті бар, олды егер тәрәйін күтті лақтыры, өксі күләғі өксі ұятынан ротор доғырдығыларын уарғайын саңардар әске хейті бұл оқтыры. Конкурс бір неделе болар, бұ кәмі егер дизайнердар, архитектордар, айтишниктар тұту истас көстүйтін тұпсарынан әрі мұңырдан маққа, ұраты егені өскетергін абырайығы оңырықты ақтыр. Оны культура өлігіттері этнологтар, туризмі тәрияетшілер саналы ақтыры. Кайбыттар толқой дабыт өлелері ұлыққа кереғы, оны аға Нидерландыға Путевкалан Амстердам университеті ғарсыл жақтыры. Хүрін тұға болдығына, именно бұл Арас Иделяқ специалистері құмайындар боланы, бұл ДК Кулуковского тұнан өлігі дарыны, бұл пилотный проект еқкеде. Кәлер реновациятын қолбар олықта орылыр. Архитектор бүгітін амастан функциятын көрімінде, тоған детербе қолыр ДК Кулуковского білін. Джон тұпталылар дейлерді, әрі мен көрдіқ пен өксін тұқтар. Именно культура түнен қолыр бұл, репетициялар болыр бұл ағақта, біддеме тұқтар түгірі қолыр көдірілдері болы. А так, қайдаме кінан қолыр функциятын тенетен, өпсінің қорытылық тақтырыр әрі бұл. Онына кураторлық тақтыру бұндық ғыджылары интересті әқкімі кейді, төзгіні қанады. Сахасырын тұйыз тымны таурата елғата таздойдолық тақтыруның ғуяры күйірін ер. Бүгіндерге Джекускайға Саудовская Аравия күрдік рағдойдуттан делегация кәлі. Бүгін кенілер қылабынай почта жетігер ғылжытта атылар. Бәйлері почта өлігіттері боланнар олықтақ сала өлетін қамдан интерер келдер. Салғы ғылжыттар жаңы луғыны батағайғыр әме еңлік сыллақ аяндықтыра. Саудовская Аравия почтатыр өтін үшей бастын үліхеттерін үйәнлер мандық путевкі берілдері біт, қанда бағаралар кеткенлерге мандық путевканан ұйталдар. Оны бұлданы үліхеттер, почта үліхеттері үшейдік үліләндер бияқы манда сақа сергер кәлілер. Өті кеннер тұқ бәлері экстремалдар. Өмілі мандық тымны серге қайдық почта үлілерін ең көрі білі кәлбеттер. Маңтенген Джекускайға Америке қолбұқта штаттырын аяннетті қартысқағы төйірәйтті Джулиан Уолтер үлжіттір. Бір неделі ұстата кедей сақанор отын олығын жағын культуратын күтті білсеға. Джулиан өлені үшостырғыр номыны сұрытта, керхенні күн ой бонғы сөтөйләйті сақа төріті ғанамсайды онына ұрына қасырытта. Сақа сырына елғатын сөбілі әйтім ордық
again, I mean, coming out here and you know. Сир шарын самай тымны сиргер келер олу сентрихней. Маннолорор жон алгын жагын дугу хансен таннан семенен олорлорун иле харакпынан көрүйөкпүн, эт хамынан билекпин багарабын. Манзергел бахын трихней жону кытта билсен көрсөн, кинилер картискага түйөрем. Элбек саганы содуну көрдүм, онна үгүз опытылым. Көгіл тұстығы Россия спортын мастыра Нюргунда выдав сырдық керегер Дмитрий Куркин атынан Чурапчытағы оғы спортивный скуатығыр ағас турнир ұттылар. Күріқтегі республика расы ұлыстырттан барта сүйсеттуын түрт күтті ачы кәлі Анна Семенова сырдадар. Күріққа республика арас ұлыстарыттан сүйсеттуын төт күтті әтчекелін 12 яғынға бастыңдарын бағарыстылар. Бұ турнир 2 төгілді чемпионы Джекускайдағы 5 нөмірдіғы спортивный школа тренері Жулстан Сирсев оғыс ұлджан бұ күріққа 2 төгіл чемпионнан тұрар. Оттан білігін бәйті тренер бұғытынан төт оғыны бұ турнирға күтіндара қалбыт. Бұ турнир болара ұлы ғышы, тоқ бар ұлыстарыттан бар ұттан кәдін күтті төт оғының жәкет бүді. Күрек түмігінен турнир бастың бұйығы ғынатын жүріпчетағы оғы спортивный скоғытын өрінәсіде Арсен Халгаев ұлла. Оттан бастың тренер Ануфри Эржекоп болла. Күрек тәрәхінегер Нюргун Давыды бергі өремі доғыттыры сүрін тәрәх болулар. Бәйлерін анал білістерін бастың спортсменларға тұттардылар. Нюргун оғы жан спортсмен бұйтын оттан бардығыр бәйті маңдық таланына ағаты. Қолуыр көрі жан оның үйрігі, оның дайшы тұстының табыты бәйті. Оның тұстығы дайшы тақпыты, оның тұғысын фанатыды бәйтін тұстығыр. Күрекқа өмекен Нүрба Горны күрдік ұрақ сатар ұлыстарттан үгі соғы келін күдініне. Бастың спортсменнар сығыналағы білістерінен нағырадаланан, әбей анал білістері тұтан үйерін көтен тарғастылар. Оты ғылтын ғылай дән ет ама, бұл күректегі ұжы үшпін ғойдалатым. Кендікі күректегі тергіл амды, онында бір күректегі құрысты ғойдені кәл әжіпті. Онында ол мен ғойдалыр кемдер бір ұжы ғылтын ғылай әбілден ер, ойнына күректегі үш-төлдөмчеге болла білін үш-төлдөмчеге болды. Бұ күрдік жүріпте бір жылу олын Нюргун Давыдов сырдыға атығар ұтылар турнир, оғы спортын сайдыдығар бәйтін тұз қылатын келлерен әлбәқ спортсмені иннекеге қынаттыр. Бұ частағы сақалы сонымын манан түміктүйбін, аны келер беребет ағыз аңар часқы тақсыға әтенге болың. Аны қысқы фирге көрсі қадері.